Ҫак кӑларӑма хатӗрлес тӗллевпе Канаш епархине кӗрекен Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнчи Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӳ тата Чупайри Хусанти Турамӑш ячӗллӗ чиркӳсенче пултӑмӑр. Малтанах Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӳ ҫинчен пуҫлар. Чиркӳ историйӗ 1882 ҫултан пуҫланать. Ҫак ҫул халӑх тӑрӑшнипе кӗске вӑхӑтрах Турӑ ҫуртне хӑпартса кӗлӗ вуласа тасатнӑ. Чиркӗве тӑвас ӗҫе Мӑнҫырмари Яков Степанов пуҫарнӑ. Авалтанах Мӑнҫырма ялӗ Хусан кӗпернине кӗнӗ пирки архиерейсене инҫетрен килсе ҫӳреме йывӑртарах пулнӑ. Ҫавӑнпа та ку тӑрӑхри пачӑшкӑсем пуҫтарӑнса чиркӗве кӗлӗ вуласа тасатнӑ. Йывӑҫ чиркӳ пӗчӗк пулсан та ӑшӑ та хӑтлӑ пулнӑ. Вӑл чиркӳ ӗнтӗ пӗрре те хупӑнман. 1882 ҫултан пуҫласа паянхи кун 2004 ҫулччен, виҫҫӗмӗш ҫулччен вӑл пӗрре те хупӑнман. Революци хыҫҫӑн та ытти чиркӳсен нумайӑшне хупнӑ пирӗн республикӑра. Но пирӗн ҫакӑ Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӳ вӑл пӗрре те хупӑнман. Хутпа та хупӑнман, служба тума та чарӑнман. Чӑннипех те тӗлӗнтерекен пулӑм. Чылай чиркӳ историйӗнче синкерлӗ вӑхӑтсем пулкаланӑ. Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӗве хуптарман темӗнле хӑватлӑ вӑй пулнӑ. Халӑх питӗ ҫирӗп тӑнӑ. Халӑх ку таврари халӑхсем питӗ хӑватлӑ пулнӑ. Паянхи кун та вӗсем эпир туятпӑр вӗсен хӑватне ҫак ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн ҫак чиркӳ тума лартма пултартӑмӑр ҫак халӑхпа. Ун чухне те вӗсем хупма килнӗ, пайтах килнӗ, икӗ-виҫӗ хутчен те килнӗ хупма. Старостӑсем тата ҫак чиркӳре ӗҫлекенсем ключӗсене питӗрсе хунӑ та алӑксем питӗрнӗ те ключне халӑха панӑ. Хӑйсенчен тытман, хӑйсем патне кӗрсе шыраса тупасран хӑраса. Пӗри теприне, тепри теприне панӑ. Ял тӑрӑх шыранӑ тупайман. Пӗрре килеҫ хупайма, уҫса кӗреймеҫҫӗ, тепре килеҫ уҫса килеймеҫҫӗ. Ҫакӑн пек нимӗскерсӗрех кайнӑ. Халӑх пуҫтарӑннӑ, вӗсем килнӗ ҫӗре, хупма килнӗ ҫӗре кӑшкӑракансем нумай пулнӑ. Пирӗн ҫамрӑк ҫӗнтерсе пынӑ, кӗрешнӗ. Чиркӗве ял-йыш вӑйӗпе тунӑ, ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл халӑхшӑн ҫывӑх пулнӑ. Леонид атте чиркӗве еплерех хӑпартни ҫинчен тата Мӑнҫырма ялӗ историне каласа пачӗ. Ҫак ял тӑрӑхӗсем вӗсем пирӗн кӗтесне реаллӑ кӗрет ҫак прихода. Мӑнҫырма, Мӑнҫырма икӗ ял пулнӑ, Дальние Мусирмы и Ближние Мусирмы пулнӑ. Вот халь вӗсем пӗр Мӑнҫырма тетпӗр, пӗр ял. Вот ҫак тӑрӑхсем тата Ҫӗнӗ Шӑлхан ялӗ. Вара ҫак ял ҫыннисем чиркӳ тума шутласассӑн ҫӳреҫҫӗ вӗсем вырӑн шыраса виҫӗ ялпа. Ҫак ял, ҫак чиркӳ ларакан вырӑн вӑл улах, улӑх вырӑнӗ пулнӑ. Кунта лашасем ҫӳренӗ пулнӑ тет. И ҫавӑнпа илемлӗ вырӑн пулнӑ. Ҫак илемлӗ вырӑна вӗсем курса ҫакӑнта чиркӳ лартма шутлаҫҫӗ. Вот, ял халӑхӗ вӑйӗпе. Пӗтӗм килрен ҫӑм пуҫтараҫҫӗ выльӑх ҫӑмне мӑк ҫапма ӗлӗк ҫав мих тунӑ ведь. Пӗренесем хушшине халь улӑмран хуман, а выльӑх ҫӑмне хунӑ. Вӑл питӗ ӑшӑ тытса тӑнӑ, халӑхран укҫа пуҫтарса халӑх вӑйӗпе туса хунӑ. Патшалӑх укҫипе пӗр ӗҫ те туман йӑлтах халӑх вӑйӗпе тунӑ. Ҫавӑнпа чиркӳ вӗсемшӗн хӑйсемшӗн питӗ кирлӗ те хӑтлӑ чиркӳ пулса тӑнӑ. Чиркӳ кун-ҫулӗнчи тепӗр паллӑ пулӑм, арҫын ачасем тата хӗрачасем валли уйрӑм шкул уҫни. Ҫав ӗҫ-пуҫа тӑваканӗ пӗрремӗш пачӑшкӑ, Даниил Филимонов. Даниил аттепе ҫыхӑннӑ пӗр кӑсӑклӑ истори пур. 1891 ҫулта ял халӑхӗ выҫлӑхпа аптӑранӑ. Даниил атте мӗнлерех вӗсене пулӑшни пирки архив докуменчӗсенчен пӗлетпӗр. Пӗрисем теприсем патне ҫӳренӗ. Ялӗпе ҫынсем килӗрен киле ыйткаласа ҫӳренӗ. Ҫими пулман. Кун ҫинчен Даниил Филимоновӑн ҫырса хӑварнӑ ҫырӑвӗ те пур. Вӑл Голод в Поволжье тесе ҫырнӑ ҫыру пурӑн. Казански ведомстви ҫинче ҫырса хӑварнӑ ун ҫинчен тата каярахпа Санкт-Петербургски ведомстви ҫинчен ҫырса хӑварнӑ ҫырусем пур. Эпир вӗсене тупса та вуларӑмӑр. Данил Филимонов ҫырнӑ ҫырусем. Малтан вӑл ҫырса ярать Казански ведомствине выҫлӑх ҫинчен, халӑхсем питӗ аптӑрани ҫинчен ҫырса ярать. Ял халӑхӗ тет, пӗр-пӗрин патне ҫӳретет. Вӑл хӑй ҫырса ҫырать. Паянхи кун ман патне килчӗ ыйткалама тет. Юлашки ҫӑкӑр татӑкӗсене парса ятӑм. Каҫхине ачасен умне мӗн лартмаллине пӗлместӗп тет. Священник ҫырать. Даниил Филимонов хӑйӗн ячӗпе таса пурнӑҫлӑ Даниил Столбник иконине ҫак иконӑна ялти чиркӗве парнелетӗп тесе Мускаври ӳнерҫе ҫыртарса Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӳре ҫакса хӑварать. Унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ чӑннипех те питӗ пысӑк. Вӑл киремете ӗненекен халӑха чӑн Турра кӗл тума вӗрентнӗ. 50-60 ҫулсенче Мӑнҫырмара протоиерей Павел служба ирттернӗ. Ун патне нумай ҫын туртӑннӑ. Вӑл сӑваплӑ иконӑсемпе кӗл туса чирлисене сыватма пултарнӑ. Тепӗр пачӑшкӑ, Иоанн атте Ашмарин. Вӑл Мӑнҫырмара яланах хисепре пулнӑ. Унсӑр. пуҫне Иоанн атте Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Виҫӗпастаҫҫӗ Таса Турӑ ячӗллӗ чиркӗве совет саманинче клуб пулнӑ ҫӗртен чиркӳ ҫуртне каялла тавӑрма пултарнӑ. Каярахпа Павел атте ӗҫленӗ. Паянхи кун вӑл Шӑхаль ялӗнче служба ирттерет. Вӑл Леонид атте киличченех Мӑнҫырмара Турра кӗлтунӑ. Ну, эпир килнӗ те ҫак яла 15 ҫул пулчӗ. 15 ҫул пулчӗ. Ну, 15 ҫул хушшинче чӑвашсем калаҫҫӗ, нумай шыв юхрӗ теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн ӗнтӗ эпир килтӗмӗр, кунта йывӑҫ чиркӳччӗ ун чухне. Йывӑҫ чиркӳччӗ 2001 ҫулта кунта килсессӗн эпир. 2003 ҫулта пирӗн инкек пулчӗ. Инкек пулчӗ, пирӗн чиркӳ ҫунса карӗ. Ну, Турӑ сыхласа хӑварчӗ чиркӳне пире. Шалти ӑш-чикне, шалти иконсене пӗри те паянхи кун эпир куратпӑр, пӗтӗм иконсем пирӗн ӗлӗкхи чиркӳрен пӗр икон та пирӗн ҫунман. Пӗр икон та ҫунман. Мухтав Турра, Турӑ пире сыхласа хӑварчӗ ҫак прихода хупӑнма памарӗ. Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан йывӑҫ чиркӳ нумай ҫул тӑнипе чалӑшма та ӗлкӗрнӗ. Кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнӑ инкек сӑлтавӗсене Леонид атте уҫса пачӗ. Колокольня пирӗн айккинелле чалӑшса канӗччӗ. Вара электричество проводӗсем юсавсӑр пулнӑ пирки татӑлса замыкать туса ҫав хыпса илчӗ. Как раз ҫак колокольняра пирӗн ҫуртасем склачӗ пулнӑ та масло склачӗ пулнӑ, ҫак лампадӑна ямалли ҫу склачӗ пулнӑ. Ҫавӑнтан тухнӑ. Ҫавӑнпа ӑна сӳнтерме те йывӑр пулчӗ. 2004 ҫултах ял-йыш кирпӗч чиркӳ тума шутланӑ. Чултан фундамент ярса купалама пуҫланӑ. Ӗҫне пуҫличченех пӗр пус та пулман. Мӗн пухӑннӑ укҫипе кирпӗчӗн-кирпӗчӗн чиркӳ ҫуртне купаланнӑ. Вот халӑхсем кам кирпӗч илсе панӑ, кам фундамент яма блоксем илсе панӑ. Мухтав Турра пулӑшакансем пулчӗҫ. Калатӑп, малтан та питӗ хӑватлӑ пулнӑ ҫак тӑрӑхри халӑхсем, приход халӑхӗсем ҫунса кайсассӑн татах та палӑрчӗ. Вӗсен хӑвачӗ, вӗсен вӑй-хӑвачӗ. Пире пулӑшнипе хӑвармасӑр туса лартатпӑр, чиркӳне хупма памастпӑр терӗҫ ҫуннӑ чухнех. Ҫав сӑмах ҫине шанса эпир пуҫларӑмӑр, халӑх ҫине шанса пуҫларӑмӑр ҫак чиркӳне тума. Йӑлтах халӑх тӑрӑшнипе 2005 ҫулта чиркӳ тӑррине пӗрремӗш купол тата ылтӑн хӗрес лартнӑ. Чи пысӑк пулӑшакансем халӑх пулнӑ. Ҫак ял тӑрӑх председателӗ ун чухне Николай Викторович Матвеев собрани туса калаҫрӑмӑр ял халӑхӗпе. Калаҫса йышӑнтӑмӑр, кашни килӗрен пӗр эрне тухса ӗҫлемелле чиркӗве. И тата апат-ҫимӗҫпе е укҫапа кам пултарать пулӑшма. Ӗҫлеме тухман ҫын та пулман пул. Чиркӳн тӗп икони ҫинчен калаҫар. Тихвин хулинче хӑватлӑ ӗҫсем тӑвакан иконӑна асӑнса лартнӑ ҫак чиркӗве. Ӑна Хусанпа Свияжск архиепископӗ Владимир парнеленӗ. Вӑл 1893 ҫулта ҫак чиркӗве кӗлӗ тума килнӗ пулнӑ. Ял-йыш архиепископа каҫхи кӗлле кӗтнӗ. Анчах та вӑл маларах каҫхи кӗлле ҫитсе ӗлкӗрейместӗп, священник килӗнче вулӑп. Мансӑрах пуҫлама ыйтатӑп, тесе юланутпа хыпар янӑ. Вара пачӑшкӑсем пуҫтарнӑ пачӑшкӑсем каҫхи кӗлӗ туса пӗтереҫҫӗ те тӗттӗмлене пуҫласассӑн архиерей килнине кураҫҫӗ. Халӑх ун чухне питӗ нумай, 3000 ытла халӑх пуҫтарӑннӑ. Пурте кам маларах курас тесе, кам кӑшталӑхсӑр, кам пӳрт тӑрринче, кам хӳме тӑрринче архиерейсем хальччен курман. Вот. Таҫтанах кураҫҫӗ, архиерей килет тесе кӑшкӑрса ярсассӑн пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ. Но архиерей ун чухне чиркӳне кӗмест, тӳрех пачка ҫуртне кӗрет те каҫхи кӗлӗ вуласа ирхине вара сакӑр сехетре пуҫлаҫҫӗ питӗ капӑр кӗлӗ. Халӑх нумай пуҫтарӑнать ҫавӑн пекех, пачкӑсем нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ, архиерей служба туса пӗтерет. Служба пӗтерсессӗн шыв ӑс туса крестный ходпа те пӗр чиркӳ тавра шыв сапса ҫаврӑнать. Не только чиркӳ тавра, но урамран ҫаврӑнать. Урамсене кайса килет, ҫак таврари урамсенче пулать. Вара ял халӑхӗпе калаҫса вӗсене ыйтать, эсир тет, киремете пуҫҫапатӑр тет. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир ҫанта ҫӳретпӗр теҫ. Йывӑр чухне кунта та кайӑпӑр теҫҫӗ чӑваш халӑхӗ. Вара архиерей калать, эсир мана сӑмах парӑр тет, пӗр каласа кӑтартать Турӑ ҫинчен. Питӗ вӑрӑм сӑмах калать. Эсир мана сӑмах парӑр тет. Эсир унта урӑх каймастпӑр тет. Ял халӑхӗ сӑмах парать, вара архиерей те вӗсене сӑмах парать. Эпӗ сире ҫавӑн пек тумасассӑн, киремете каймасассӑн, эпӗ сире тет, икон парнелеп тет. Тихвински Турамӑш иконине Владимир архиепископ Чӑваш Енри Ишек чиркӗвне кӗлӗ вуласа тасатма килнӗ чухне Мӑнҫырма халӑхне парнелесшӗн пулнӑ. Палӑртнӑ кун 30 ытла ҫын Ишек ялне ҫуран ҫитеҫҫӗ. Унта та Ишак чиркӳне светить тусассӑн архиерей молебен тӑвать, шыва свящать тӑвать. Вара ҫак икона илсе тухса питӗ пысӑк сӑмах калать. Ял халӑхне тав туса, вӗсене ҫак мекӗсем хӑйсен шухӑшӗсене ылмаштарнӑшӑн, тӳрӗ ҫул ҫине тӑнӑшӑн тав туса сӑмах каласа ҫак икона вӗсен аллине тыттарать. Мӑнҫырма халӑхӗ ял енне тапраннӑ, ҫул Ҫӗрпӳ хули витӗр выртнӑ. Пӗтӗм Цивильск хули хула хуҫипе пӗрле тухаҫҫӗ икона хирӗҫ кӗтсе илме. Ҫӗрпӳ хули тӑрӑхӗнче Тихвински Турамӑш ячӗллӗ хӗрарӑмсен мӑнастирӗ пур. Ун умӗнче тӑрса молебен вуланӑ. Ҫӗркаҫма иконӑна мӑнастире илсе кӗнӗ. Тепӗр кунне кӗлӗ ирттернӗ хыҫҫӑн пӗтӗм Ҫӗрпӳ халӑхӗ иконӑна ӑсатса янӑ. Виҫҫӗмӗш кунне халӑх Мӑнҫырма енне ҫите пуҫланӑ. А Мӑнҫырма чиркӗвӗнче вара кунта та кӗлӗ тӑваҫҫӗ, хирӗҫ тухаҫҫӗ. Кӗтеснертен халӑх курӑнсассӑн, Арапуҫ урлӑ Кӗтеснер урлӑ килеҫҫӗ. Кӗтеснертен сӑрчӗ ҫинчен халӑх курӑнсассӑн Мӑнҫырма чиркӳӗн чанне ҫапа пуҫлаҫҫӗ. Вара пӗтӗм халӑх хирӗҫ тухса Ҫӗнӗ Шулхан ялӗ патӗнче тӗл пулса питӗ пысӑк молебен тӑваҫҫӗ. Илсе килсе вара чиркӳне кӗртсе ҫак вырӑна лартаҫҫӗ. Иконостас умне сылтӑм енне лартса хураҫҫӗ ҫак икона. Малла иконӑсем ҫинчен калас пулсассӑн, таса пурнӑҫлӑ Серафим Саровский иконине асӑнса хӑвармалла. Ӑна питӗ пӗлтерӗшлӗ киот ӑшне хунӑ. Ҫакӑ ахальтен мар. Ун хыҫӗнче «Память о японской войне 1905 года» тесе ҫырни пур. Кам та кам вӑрҫӑран таса сывӑ таврӑннӑ е япон вӑрҫи пӗтнине халалласа илнӗ ӑна. Тен, ҫав ҫул Серафим Саровский святойсен шутне кӗнине пӗлтерсе унӑн иконине Мӑнҫырма ялне илсе килнӗ. Ҫак икон ҫак япон японский вӑрҫӑпа япон вӑрҫи теҫҫӗ чӑваш каласассӑн ҫавӑнпа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Мӗнле килнине пӗлместпӗр. Ну анчах та ӑна эпир питӗ хисеплетпӗр. Ял халӑхӗ выҫлӑхпа аптранӑ самант та пулнӑ. Даниил Филимонов ҫырса янӑ ҫыру ҫине нумай хурав килнӗ. Чылай ҫын укҫа-тенкӗпе, тыр-пулпа пулӑшнӑ. Ҫапла майпа Мӑнҫырма халӑхӗ выҫлӑхран ҫӑлӑнса юлса вӑрахма та пултарнӑ. Пулӑшакансен шутӗнче Александр Первый император та пулнӑ. Ял халӑхӗ ӑна сума суса Николай атте иконине илсе лартнӑ. Ҫавна хисеплесе ял халӑхӗ кайран ура ҫине тӑрсассӑн укҫа пуҫтарса икон илсе чиркӳне килсе хурать икон хыҫала ҫырса. Ҫак событи пулнӑ ятпа Турра тав туса, императора тав туса икон илсе хурать ял халӑхӗ. Вӑл икон паянхи кун та пур пирӗн чиркӳре. Вӑл Николай атте иконӗ леш енче ӑна кайса куратпӑр. Авалтанах хӑватлӑ иконӑсем ҫынсене йывӑр чир-чӗртен сыватнӑ, хурлӑхлӑ самантсенче пулӑшнӑ. Хальхи саманара та ҫакӑн пек иконӑсене курма пулать. Тӗслӗхрен, Мӑнҫырма ялӗнче пулса иртнӗ истори. 10 ҫул каялла арҫынсем хӗлле тракторпа улӑм турттарнӑ. Уйра транспорт ҫӗмрӗлсе ларнӑ. Пӗр ҫын шӑнса чирлесе ӳкет, малтан инсульт пулать, кайран шалкӑм ҫапать. Ҫакӑн хыҫҫӑн килтисем тӑванӗсене пӗлтерес тесе ҫӗршывӑмӑрӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене телеграммӑсем ярса панӑ. Вара Санкт-Петербургра пурӑнаканни вӗсен пӗр аппӑшӗ ун патне те ҫак ҫыру килсессӗн вӑл питӗ кӗлтӑвакан ҫын. Вӑл пӗрремӗш каять мӑнастирсене кӗлтума. Кайсассӑн тепӗр кунне ҫак хӗрарӑма тӗлӗкре курӑнать икона. Ҫак Турамӑш иконӗ курӑнать. И сас калать тет. Вот вырӑсла, вӑл вырӑсларах калаҫать те калать, найди эту икону и брат выздоровеет тесе калать иконӗ. Ку хӗрарӑм тӑрсассӑн каять хула тӑрӑх шырама икон, чиркӳсем тӑрӑх. Ӑна вӑл Александр Невский ячӗпе мӑнастирте Санкт-Петербургра ҫавӑнта тупать ҫак икон сӑнне. Вот хӑйне куракан икона. Вӑл икон ҫыракан ҫынна тупса уйӑх иртсен тин тӑван ялне таврӑнать. Ҫав вӑхӑтрах Владимир сывлаймасӑр больницӑран киле килет. Вара ку аппӑшӗ те икон ҫырса пӗтерсессӗн киле килме тухать. Чӑваш ҫӗрне ҫитеспе каҫпа тет ыйӑх килмест тухрӑм тет, поезд ҫинче кантӑкалла пӑхса тӑрат пырап тет. Сасартӑк ҫак икон каллех ман куҫ умне тухса тӑчӗ, халӗ ҫывӑракан ҫӗрте мар тет, чӗрӗллех тет. И калать тет, киле килсессӗн шӑллуна кала, Володя ҫак икона тыт, эс сывалан тесе кала тет, тесе калать мана тет. Вот тет, хумханса карӑм тет, пӗр ыйӑхсӑр тет, ҫӗрле киле ҫитрӗм тет. Шӑллӗ патне киле ҫитсессӗн пӗрремӗш сӑмах не сывлӑх сунни ҫук тет, чупса кӗтӗм тет, выртакан шӑллӑм патне Володя тыт ҫак икона, эсӗ сывалатӑн тесе калатӑп тет. Вот кайран ҫак Володя каласа парать, ҫак икона мӗнле эпӗ алла тытрӑм тет, ман алӑран темӗскер ҫунтаракан япала кӗрсе ура тупантаран ҫунтарса тухса карӗ тет. Вот унтан вара ҫак ача ура ҫине тӑрать. Паянхи кун вӑл Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Тӗлӗнтермӗш. Ура ҫине тӑрса выртакан ҫын ӗҫлеме пуҫлать. Чиркӳ илемлӗхӗ шалта аван палӑрать. Унта иконӑсемпе те, ӳкерчӗксемпе те чиркӳ стенисене капӑрлатнӑ. Унсӑр пуҫне алтарь вырӑнне паркетпа ҫапнӑ. Шалтах пирӗн урайне хамӑр ялта ӗҫлекен ачасем, вӗсем питӗ паллӑ ҫынсем пулчӗҫ ӗнтӗ ял хушшинче те, пирӗн чиркӳре те хӑйсен ӗҫне хӑварчӗҫ. Ҫака алтарьте пирӗн урайне сарнӑ паркет ӗҫлекен паркет тӑвакан ҫӗрте ӗҫлекен ачасем пирӗн Мӑнҫырма ялӗнче вӗсем Мускавра нумай ӗҫлеҫҫӗ. Тата ҫавсемех, ҫав ачасемех пирӗн пулӑшаҫҫӗ. Хоры тетпӗр, юрлакансем тӑракан вырӑнта вӗсем урай сарса пачӗҫ, унта паркетный доска хучӗҫ. Тата ҫӳлте виноград ҫырлине вӗсем касса туса пачӗҫ. Вӑл виноград ҫырли ҫинче пӗр сӑр та ҫуккӑ. Пӗтӗм тӗрлӗ-тӗрлӗ йышши йывӑҫсене илсе, вӗсене касса, Илемлетсе тунӑ виноград унта ҫырли те пур, ҫулҫисем те пур. Чиркӳре чаплӑ юрлакан хор кӗтсе илет. Пӗтӗмпе хорта сакӑр ҫын. Вӗсем виҫӗ сасӑпа юрлакан музыка шкулӗн вӗрентекенӗсем, ертсе пыраканӗ матушка Наталья. Пӗрре архиерее сирсе турӑмӑр та кайран вӗсем кашни кунах киле пуҫларӗҫ. Вот ҫавӑн пекех пирӗн хор йӗркеленсе кайрӗ. Халь ӗнтӗ 2008 ҫултан вара эпир ҫакӑн пек хамӑр пӗчӗк хорпа Савӑнатпӑр, савӑнтаратпӑр халӑха та. Чиркӗве илемлетнӗ чухне унӑн историне те палӑртса хӑварнӑ. Унта аваллӑхпа паянхи куна ҫыхӑнтаракан хӑйне май кӗпер курӑнать. Вот эпӗ ӗнтӗ ӗлӗкхи чиркӳ ҫинчен каларӑм. Чиркӳре пулсассӑн та пирӗн шалта стенасем ҫинче йӑлтах иконсем ӳкернӗ пулнӑ. Ҫавӑн пек эпир те халь ҫак ҫӗн чиркӳре те ҫавӑн пек стенасем ҫине ҫырас тесе шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫын чиркӳне килет, Турӑ патне килет. Кам хуйхӑпа килет, кам савӑнӑҫпа килет. Ҫак чиркӳне кӗрсессӗн эпир пӗлӗт ҫине улӑхса тӑнӑ пекех туятпӑр хамра. Ҫавӑнпа чиркӳре ним те ҫӗр ҫинче пулмалла мар. Пӗлӗт ҫинчи пек туймалла ҫын чиркӳ кӗрсессӗн. Ӗнтӗ стена ҫинче те ҫавӑн пекех ҫана шута илсе эпир шурӑ стена анчах ан пултӑр тесе ҫакӑн пек роспись тума ӗмӗтлентӗмӗр. Вот ҫакӑнта ҫӳлти тӳпери икон ҫинчен калас пулсан Иисус Христос чи варринчи чи пысӑк икон. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн чиркӳ пуҫлӑхӗ хӑй Христос. Вӑл ҫӗр ҫине килсе чиркӳ тунӑ. Чиркӳ тунӑ алӑпа мар, образно. Эпир пурте кашни ҫын, тӗне кӗрекен ҫын, эпир Туррӑн ҫурчӗ пулса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн Святой Сывлӑша ӑшӑ илетпӗр. А ҫак чиркӳ вӑл Туррӑн ҫурчӗ, ӑна пуҫласа яракан Христос. Ҫавӑнпа чи варринче пирчӗ ҫӳлте Христос хӑй вӑл пиллесе тӑрать кашни килекен ҫынна. Леонид атте Ермолаев Елчӗк районӗнчи Турра ӗненекен ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ тӑватӑ ывӑл ӳстернӗ, халӗ пурте вӗсем пачӑшкӑсем. Леонид атте тӑван ялти шкула вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑннӑ. Таврӑнсан Канаш районӗн пикипе Наталья Федоровӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Халь вӗсем виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстереҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫра та, чиркӳ ӗҫӗнче те кӗҫӗн ӑру ашшӗпе амӑшне пулӑшсах пырать. Эпир вот пӗрлешни 91-мӗш ҫултанпа пӗрле ултӑ ача ҫитӗнтерсе ӳстеретпӗр. Виҫӗ хӗр, виҫӗ ывӑл. Ывӑлсем хамран ҫӳле, хӗрсем те курса ҫитеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ пӗрле. Ҫемье ҫирӗп пулни мана та малалла ҫирӗп тӑма пулӑшать. Тата матушка ҫумра пулни татах та мана пулӑшса пырать. Мӗншӗн тесессӗн эп ҫитерейменни вӑл мана кӑтартса пырать. Яланах мӗн тӗрӗс маррине кӑтартса пырать. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Тепӗр чухне эпир те йӑнӑшасси пулать. А ҫумра шанӑҫлӑ ҫын пулсассӑн питех те ҫӑмӑл, аван. Паянхи кун Мӑнҫырма ялӗнчи Тихвински Турамӑш ячӗпе тӑракан чиркӳ тавралӑха илем кӳрсе ларать. Анчах та туса пӗтермен ӗҫсем нумай. Иконостаса ҫӗнетмелле, чиркӳ патне килекен ҫула асфальт хумалла. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк ӑрӑва кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен ҫӳллӗ шая ҫӗклемелле, ӑна валли чиркӳпе юнашар шкул лартмалла. Ҫакна, паллах, Леонид атте йӗркелесе пынипе, ял халӑх пулӑшнипе кирлӗ шая ҫитерессе шанатпӑр. Вӑрмар районӗнчи тепӗр чиркӗве ҫитрӗмӗр. Чупайри Хусанти Турамӑш ячӗллӗ чиркӳ настоятелӗ Ерей Николай Архипов чиркӳ историйӗпе паллаштарчӗ. Кӗпенте иккӗмӗш ҫулта авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Варнава митрополит чиркӳ вырӑнӗнче пӗрремӗш кирпӗче хурса хӑварнӑ. Кӗпенте тӑваттӑмӗш ҫулта чӳк уйӑхӗнче чиркӳре Турра кӗлтума пуҫланӑ. Турӑ ҫуртне кӗске вӑхӑтра хӑпартма Владимир Караваев пулӑшнӑ. Ҫак чиркӗве туса лартаҫҫӗ. Халӑх это савӑнать улӑшнишӗн, халӑхшӑн вӑл тӑрӑшнӑ, ӗненекен ҫын. Питӗ илемлӗ, чаплӑ чиркӳ туса лартса вот халӑха савӑнтарать вӑл. Вӑл Чупай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, анчах та тӑван ялтан инҫетре пурӑнать пулсан та чиркӗве пулӑшсах тӑрать. Ыттисемпе танлаштарсан ҫак чиркӳ ҫӗнӗ тесе калама пулать, ҫавӑнпа та авалхи иконӑсем ҫукрах. Кунта пӗтӗмпех это ҫӗнӗ иконсем, кивӗ иконсемех ҫук вот. Кунта вот пирӗн пӗр ача пулса духовное училище вӗренсе Шупашкарта ҫамрӑк ача. Ҫак иконсене пурне те вӑл ҫырчӗ. Питӗ пысӑк иконсем, хитре иконсем. Ҫав ача пулӑшнипе вот чиркӳ это илемлетсе карӗ пирӗн. Ятне калаятӑр-ши? Унӑн ячӗ это Степан ятлӑ. Николай атте Элӗк районӗнчи Якунекасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 2005 ҫул пуҫламӑшӗнчен тытӑнса паянхи кунччен Чупайра Турра кӗл тӑвать. Халӗ ҫемйипе Шупашкарта пурӑнать. Ман эпӗ икӗ чиркӳпе служить тӑватӑп. Тепӗр приходе юнашарах 4 километр, 3 километр ҫын пек анчах Батеев ятлӑ ял. Вот унта ҫӳреп эпӗ те. Службӑна кӗреп эпӗ, эрнекун кӗретӗп, шӑматкун кӗретӗп, шӑматкун каҫхине вырсарникун кӗретӗп и праздник кунсенче кӗретӗп. Ну, паян та кӗрсе каятӑп ӗнтӗ. 20-мӗш июльте, ыран это, 21-мӗшӗнче это, Казанская икона Божьей Матери. Вот. Николай аттен шӑпи пачӑшкӑ пуличчен пачах урӑхла пулнӑ. Ӗненекен атте-аннесемех пулман-ха ӗнтӗ пирӗн. Вот ун чухне эпир Ҫамрӑках мар ӗнтӗ халь. Чиркӗве ҫӳрекенсене это хӑваланӑ та ашшӗ, амӑшӗ ӗненнӗ-ха ӗнтӗ вӗсем это. Пирӗн таврара ун чухне чиркӳ пулман. Хам эпӗ чиркӗве ӗненме пуҫларӑм это. Ҫамрӑках мар уже. Вӑтӑрсенче анчах ӗненме пуҫларӑм. Тура ӗненме пуҫларӑм. Унччен это чиркӗве кӗме те хӑранӑ, пыма та хӑранӑ. Вот. Шупашкар хулинче вот утса алӑ хӗррипе пыратчӗ это. Ҫавӑнта иртсе кайнӑ чухне питӗ хӑравччӗ чиркӳ патне. Пыма та хӑравччӗ. А мӗншӗн хӑранӑ? Но ҫав это чун это систернӗ ӗнтӗ вӑл. Чӗре вот хӑранӑ. Карен это пӗрмӗш раз эп кӗнӗ это чиркӗве те это венчаться туманчах кӗнӗ. Венчет тӑнӑ хыҫҫӑн вӑл чиркӗве ҫӳреме пуҫланӑ. Пачӑшкӑ пуличчен Николай атте токарь пулса ӗҫленӗ. Каярахпа Шупашкарти тӗн училищинче вӗренсе тухсассӑн Варнава митрополит ӑна Чупай ялне янӑ. Ку тӑрӑхри халӑх Николай аттене ырӑ сунса кӗтсе илнӗ. Паянхи кун та вӗсем чиркӳ ӗҫӗсенче пулӑшса пыраҫҫӗ. Пасарах каларӑм ӗнтӗ это, пирӗн это, Чупай халӑхӗ вӑл та ырӑ халӑх вӑл, пулӑшса пырать вӑл это. Яланах это ман пата пулӑшма килет вӑл. Ҫавӑн пекех это ку чиркӗве туса лартнӑ хыҫҫӑн это иконсем питӗ сахалччӗ. Ҫакӑнти варӑнти иконсем анчах пулса укҫа это, пуҫтарма пуҫларӑм эп. Хӑйсене те каларӑм ӗнтӗ. Пирӗн это чиркӳре иконсем ҫук-и, турӑшсем ҫук-и. Пирӗн чиркӗве илемлетес пулать, тесе каларӑм. Енчен те пулӑшма пултаратӑр пулсассӑн пулӑшӑр терӗм. Вӗсем пулӑшнипе иконсене илтӗмӗр, вырнаҫтарса ҫакрӑмӑр. Вӑл иконсем нумай пирӗн. Пӗрре, иккӗ унта, 12 таранах вӗсем илсе пачӗҫ пире. Чупайри Хусанти Турамӑш ячӗллӗ чиркӳре виҫӗ яруслӑ иконостас. Пӗрмӗш ярусӗнче унта пирӗн это Турамӑшӗ. Вот. Пирӗн это пире ҫӑлакан Турӑ Иисус Христос. Таса пурнӑҫлӑ Сергий атте пӗрпе, таса пурнӑҫлӑ Серафим атте. А иккӗмӗш ярусенче ӗнтӗ унта пирӗн пыраҫҫӗ. Вӗсем это Турӑ праздникӗсен это иконӗсем. Виҫҫӗмӗшӗнче унта пӗтӗмпех это митрополитсем. Чиркӳ Чупай ялӗнчи инҫетренех илемлӗн курӑнса ларать. Чан ҫапма пуҫласассӑн халӑх юнашар ялсенчен те пухӑнса Турӑ ҫуртне кӗл тума пуҫтарӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗн пурнӑҫра йӑлтах ӑнса пытӑр. Йывӑр ҫулпа утсассӑн та тӗрӗслӗх патне ҫитме тӑрӑшӑр. Чунтан ыйтни пурнӑҫлансан тав тума ан манӑр.